So apho ndiyakhona Pastor D ndiya ekubeni unfortunately apha kwingxoxo ngokholo umthandazo wam qho xa sisizayo zobajonga, these are things we hold dear. But just because we hold them dear doesn't mean they are right. It's time to assess as a people. For so long, if besilandela into engeyiyo, there should be evidence. When you see where we come from, when you see the gospels we've been given, when you see where we are ngoku as a people, when we have limited belief to into esentliziyweni, when you walk out of the street, you hear people talking about godliness, but you find not even one legislation on behalf of the God of creation ekhoyo kule mihlaba siphila kuyo. You have to ask yourself the question, but what went wrong? What happened kula Thixo who insisted that i-practices zakhe zibe in the land were so-called Old Testament? Ngoku sifike kulo Thixo who any murderer who sails from Europe azobulala abantu uba uye wathi in the name of Jesus siye simjonge ngelinye imehlo. These people killed millions of our people. Basinika uYesu, basixelela zonke izinto uYesu azawusenzela zona, and they did not one of them. Thina safika sakholwa sabodlula bona. But when you look at the social environment yethu, they do far better than us. Thina sithini sithi khona indawo esiya kuyo apho sizawufika khona. Siyibethe ibe shushu Pastor D inkonzo ngoba uThixo uzawusangeza apho xa sithe safika khona, ngoba asibulawa nje banoyolo abangamahlwempu ngoba ubukumkani bamazulu bobaba. But what does that scripture mean? Kutheni sinikwe misinterpretation yesa scripture? Banoyola bangamahlwempu ngokomphefumlo. Because xa ulihlwempu ngokomphefumla kutshiwo mos ne in the same New Testament uba seek and you shall find. Umuntu alihlwempu wenza inzame. Banoyola abo bamlangazelelayo. That always the message. Banoyolo abamlangazelelayo uThixo. People that go out searching, people that work, people that build their lives structured on this idea of godliness, not just believers. But Tina, we gave up our land. Sabulawa sinethemba loba sawudibana noba omkhulu. There is no such a concept of Jesus Christ. There never was. For all these years, siqhathiwe, Pastor D. That's why even now, even within the context of Christianity, dandise NMMU ankathethi nge-Christianity global. NMMU zazi 16 Christian denominations. 16 azivani zonke. Because within them kukho Seventh Day Adventists believe Jesus bona hayi lena inyani lena kubekho aba Jehovah's Witnesses. 16 different Christian religions azivani kwazona qala because they are based on a fundamental lie. Right, impulaphula wakho uthini ba ugatyeni? Ndithi kudala izicaba zesilwane nosathana alide zinqobe zininzi kangaka. Ndizawuza kuwe ba ugatyeni just now. Okay. Ndizawuza kuwe ba udukiso ba ukafile. Yes, xolo ba ukafile. Uyamvuya shama. Uyamva utata udukiso. Yes. What's your take? Because kuthiwa kahle ayikho lento kaJesus. Kuthiwa lento is just something eyayikhona for ukumtsamekisa abantu abantsundu. Iyandibhida xa ilapho. Sithi thina ukhona uYesu Kristu waseNazaretha. Yes, that. Now kukhona lento kuthiwa ngamadimoni, kukhona lento kuthiwa imimoya. If ever alikho eligama, why xa sisebenzisa lona amadimoni siwacasta out? Why imimoya ikhothama xa lingekho eligama siwacasta? Where does this name derives its power from? That's what I do not understand. Because I always say ndivile, ndibonile. But I have experienced this power for myself.
The reason why I believe in Jesus, not only because I was taught kwahlalwa phansi ke kwathiwa ujonga ke ithi, no. I have a relationship. There's a thin line between recognition and the relationship. When you recognized someone at a distance, kukhona uhlobo ozambona ngalo. When you have a relationship with someone, uYesu is the way to God. We believe in that. He is the way, the life, and the truth. Wazalwa yi-virgin. uThixo wathumela isithunywa kuMaria. He was foretold. Sawujikeleza ke benikhe nathi kule veki pheleyo kuyo yonke into esiyaziyo will always differ. Sohluke nge-theologians esizilandelayo, nge-historians esizilandelayo, nake-scholars esizilandelayo. Of which this will be the case because thina okokuqala sikholelwa phi eBhayibhelini ene-testament ezimbini, which is the Old Testament and the New Testament. And asasojika apho. Yebo? And another thing is that uyazi xa nokwenzela umzekelo yabona xa unovusa uXhosa okanye uvusa umuntu okanye unguni imhlawumbe le language siyithethayo akanoyiva. Why? Because ilanguage iye ichinja as time goes. Okay. Yayibona? So ezinye izinto have developed, but it's not about the name, it's about the person. Because eli gama lamandla avelaphi. If ever this is wrong, why will sibize igama eli demonic to cast out demons? For what? For what good reason? Kangoba siyakhongozela Pastor D. Uphulaphula bekumkani FM 079 477 3019 WhatsApp line wethu lowo ungasibamba apho. Kodwa ndiyabahola ba uGatyeni uphendule before niphendule. Okay dad. Ba uGatyeni. Ngikuvile. Nanku umbuzo usuka kutata uKafile nawe uthi awukho kwantu uyivayo ngento kaYesu waseNazaretha wena nanku uba uKafile uthi bona banamandla basebenzisa ligama ukususa amadimoni basebenzisa leligama ukuphilisa abantu. Then if eligama ligama elingelilo why eligama lizaba namandla kangaka? Yazi ngamanye amaxesha akawukholelwa entweni uthetha with conviction. Okay. And la conviction ukuzithemba kuwe ngaphakathi kuwe. And thina ke ngokasitho sithi uthetha even nabantu bakowini. Elo hlobo lo bayakuva. Kuthi kokwenzeka londo asithi nguJesus obangele iminqweno yakho iphumelele noba uthandaza kangakanana sithi ngabantu bakowini. Okay. Kuba baphila apha kuwe ngaphakathi bayakuva izikhalo zakho. Even ke wona kawulekwa ngumoya omdaka bayakuva xa uthetha with conviction umoya wakho ehigh. There's one thing a common between umuntu oligqirha okanye umuntu wesintu nomuntu okhonzayo. Xa bethetha with conviction izinto ziyenzeka and umoya wabo uphezulu. Ukho abafundisi abaningi noba bangambeka isandla uthini abakwazi ukuphilisa ngomthandazo kuba into ayikho semthandazweni, into isenhlizweni and with umoya wakho phezulu. Noba igqirha linganika amayeza ayithini kodwa umoya walo awukho phezulu
and abe ethetha with conviction akazuphilisa. ayikho segameni bawugatyeni utsho. Ayikho segameni ilapha kwengaphakathi kumoya wakho. Kukho umuntu omjonga uqonda lo muntu spiritual unomoya ophezulu. Akakhonzi nokhonza, omnye akhonza. But bana one thing in common, umoya uphezulu, kabethethayo bayanyanga ngokubethetha. Right, bawudukisa ingathi Yeah. kondo before ndiye kubaphulaphuli bam sendinibona senibhalile it's 0794773019 siza kuni 12 imizuzu emveni kwentsimbi yeshumi busanduvula iradio yakho siyikumkani FM ndingupastor Dimna hleli notata uDukiso hleli notata uKafile kanti ke ndihleli naye uyashama noba ugatyeni pha sixoxa kumcimbi kaYesu apha emphulaphuli wekumkani FM sibuza umbuzo apha is Jesus Christ the Son of God who saved the sins of this world. Ingaba uYesu lona ungunyana kaThixo owasindisa isono sehlabathi. Inkosi Pastor D, sibulise kumphulaphula sanungena. Siyanikhumbula Rasbaruch, siyathemba nikhona kweza VN. Pastor D ngicela uphosa izinto zimbalwa phezulu kwetafini. Yes that. Ndiziyeke and let my fellow panelists nawe nabaphulaphuli and just make sense of what I'm about to unpack. Ngicela uqala ndithi uqala we are serving uAdonai Elohim our God okuthiwa nguYahweh abathi abanye nguYehova, a covenant God. uThixo obudlelwane. Okay. Uyadlelana nathi and we relate to him and our spirits cry out Abba unto him sithi tata. Ndifuna ubeka lento ke ngophambi kwakho nakweyiphi ivenkile lapha eSouth Africa zange wayifumana into ekuthengiswayo ekuthiwa yinama. Zange wayeshop wayifumana into ekuthiwa yifafa. But a parent uyamazi umntana wakho sekwi-toddler stage. Xa esithi ufuna inama uba lo mntana into ayifunayo inyama. Naxa ithetha ngefafa uyamazi uthetha ngepapa. Kukho into ekuthiwa ngumilk of the word. Stage kukho meat of the word. Kukho umbhalo uyaphesel yesine. Isahluko sesesine ibhalwa ibandla laseEfese ngompostoli uPaulus. Isahluko uqala uyivesi ngo11 uhle. Xa uchaza ukuthi lo wanyukayo wabapha izipho zohlulo eza office zibe enhlanu kuthiwa i-fivefold ministry. They gave some to be apostles, some to be evangelists, some to be prophets, some to be shepherds, some to be teachers and pastors. Kuthe yonke lento isenzela into ba umuntu kaThixo asulungekiseke. Afumaneke ulungele wonke umsebenzi wobukumkani. Ndivale ngesi iscripture sesibini. Second epistle. Xolo ngokuphazamisa. Usquote up esi scripture from where do you quote the scriptures? Do you quote it from the Bible? From the Bible. From the Bible. Yes sir. Le uyifundayo. Yes sir. Okay. Then 2 Timothy chapter 3 verse 16 kuthi scripture esi silungile for ukhuza, for ufundisa, for uyalela ukuze umuntu kaThixo afumane esulungekisekile afikelele kubo ubudoda ebudodini apha kwenkolo. So akufunekanga sithathe for granted. Nansi into endifuna uvala ngayo. We should not take the grace of Adonai for granted. The fact that i-conviction esinayo ne-relationship esinayo nokunxibelelana kwethu esinako ngomoya wakhe oyingcwele siphe wona ngobabalo. We should not take that for granted. Sifune ukureplace ukufunda, ukuphanda nokukhula ezintweni. That we should not attempt to do. Uphendula lambuza kububekwa phezulu kwetafile ngokakafile othi aphuma njani amadimoni. ISouth Africa ngoku, iAfrica yonke, free to air channels. Inkonzo zine channels pha apho kuzityiwa ongazaziyo, kuzi-oil ongazaziyo, amalaphu, iwoshi ezikhutshwa ngabafundisi. Ubona makuzade kuphume nezigubhu ezogatyeni bazaziyo. Zonke ezazinto zikhutshwa ngabantu ababiza eligama lika Jesus Christ. And eyona nto basebenzisa yona ukuvalidate izinto abazenzayo kukukhupha amadimoni. And that is very dangerous for any student of the word, a diligent student of the word. Uba ufocus ekuphumeni kwamadimoni as a validation of into ethethwa ngumuntu. Because these people, they carry pythons. Still, amadimoni ayaphuma. So we cannot use ukuphuma kwamadimoni, ukuphakama kwabantu ku-wheelchairs. Sizothi ke ngoku then those pythons are scriptural. Right. Ndifuna Okay. ndicela ukongeza Pastor D. Kukulento ithethwa. But before wongeze, because
bendinento ethi ngela xesha bendibuza uzawuthi umphulaphuli phaa you are quoting from the Bible. Yes, sir. athi umphulaphuli notata uKafile from the same Bible you are quoting from. There is a name Jesus. So athini? Ndiqale ndavula ngelithi besinentlonti esithethe ngazo kukuguqulelwa kwezibhalo. Izibhalo were never originally written in isiXhosa. They were never originally written in English. As a matter of fact, during the stories recorded in the scriptures, these languages esithetha ngazo, especially isiNgesi, was not even in existence. The Anglo-Saxon tribes, former German tribes, eziphuhlise abantu kuthiwa namhlanje ngamaNgesi, zazingekabikho kwazona ezazizwe. Babengekazalwa abantu bazali abantu kuthiwa ngamaNgesi. uKing James athethe ngayo uyashama, umsebenzi wakhe okhohlakele uwenze after 1500 uYeshua esebenzile emhlabeni. Even uKing James himself is very new. He came in operation after 1500 years. Uzawuthi umphulaphuli is the Jesus quoted by utata uKafile no Messiah ngokwemisebenzi ayingomntu omnye. Umsebenzi uyi-one, i-identity has been stolen. Yilonto undibona namhlanje ndiphethe iBhayibhile ndifuna uyiwaiva umphulaphuli opha kuFacebook ayibone. Ndicela apha eBhayibhileni yakho ukhungayi ngokwezahlukweni nasebabhalini. Uye kule ndawo abantu abakubhalele iBhayibhile ababhale yona bathi introduction or preface. Apho baxela khona into yoba kukho amagama apha ngaphakathi esingawabhalanga ngeli hlobo alulo. Umzekelo igama elithi elinezileta zinhlanu. Sithi nguYehova xa silitolikayo pha kwi-introduction lixeliwe la gama into yoba ngenxa yobungcwele balo nomyalelo kwimithetho elishumi uthi ze lingafumane libizwe, uzawuthi xa ufika ngaphakathi ufike li-replacewe ngeeletters eziyi-3 u-GOD, uphinde udibane nalo li-replacewe ngeeletters eziyi-4 u-LORD. Loo nto ifuna ke ngoku xa ungena pha eBhayibhileni uyifunda uyazi into yoba there is no such a thing kwakuthiwa yi-Lord ebhaliweyo kwi-scriptures, and there was no such a thing eyayibhaliwe kwi-scriptures ekuthiwa yi-God, because your Bible itself abantu abakubhalelela nguqulelo kwi-introduction. Before you go to the book of Genesis, before you even go to the table of contents, uyazi uba iGenesis uzayifumana phi, uMateyu uzamfumana phi, kuthiwa uzumazi ubuGod yinto ebolekiweyo kuba kufihlwa kuhlonitshwa ubungcwele begama likaThixo. Ungazapha kuthi ke ngokuthi uskotela uGod ukhupha i-demons, because there is nothing sacred about God. Okay, khawungena. Bendizawuthi mna Pastor D ndiyawuthanda lo mbuzo because ugenuine nabaphulaphuli ndiyaqonda babanawo. There's been many times apho we've prayed, yabona, sathi Jesus sathandaza nyani kwenzeka sancedakala. But funeka ukhumbule, ndiyawuthanda naxa esitsho pha uba ugatyeni uba remember kukho indawo pha kwiNew Testament ethi, kukho indawo pha ebhaliweyo ethi baninzi abazawuza kum bathi Nkosi Nkosi sasikhupha idimoni ngegama lakho. Athi ndizawuthi zange ndanazi. Mamela ke ngoku kukho abantu abakhutshwa amafufunyana kungakhange kuthiwe Jesus. Does that mean uright ubuXhosa, iright inkolo yakwantu? But le nto ithethwa ngumfundisi Dukiso uba apha sizawulahleka. For that matter, let me take it a step further, take it scientifically. There's what is known as a placebo effect. Most recently I was reading a book by a neurologist, ithi there's been so many recorded instances zabantu solely by belief yabo, umntu kuthiwe kuye into bamba une cancer, nantsi ipilisi iza kunceda. Kuthiwe there's been cases, recorded medical cases where umntu iphele cancer but unikwe i-sugar pill, pilisi eyiswekile. But because of i-belief yakhe kutshintsha ingqondo yakhe is able to govern i-physiology yomzimba according to the belief that they had. Now powerful le concept because we should never at any given point in time, ndifuna ungqinele umfundisi Dukiso uba xa sizawumane sijonga uDavid Bain performed far more magic tricks than all the preachers I know. David Bain, banlamfo the most famous magician up ahamba phathi into ayibhabhisi suke ibhabhe avuthisa umlilo. But he's bani uhudini ngowakudala. David Bain is the most recent one. And so Lamdu has never said anything about God, nor does he even believe in religion like that. But ingxaki yethu thina yeyoba uThixo siye samthatha wayi magician. Yabona, uThixo wethu yi-magician.
But when you find out into banba, but kaloku yima. You know what I usually say? Pastor D, go Yeshua. Apho ke ndohluka khona even nakumfundisi Dukiso. Nithi jonga. The concept of Christ, the Greek concept of Christ, kwayona qala, yabo, which is loosely translated Messiah, ne? Irongo kwayona. Because there were many messiahs before uJesus. Ne? Okanye ke the man wamanyano wayenguYeshua. Ne? uYeshua ufika in a long lineage of iMashiach, i-anointed or Mishichim, i-anointed. He is one of, not greater than anyone that preceded him. He is one of iMashiach zikaThixo. Didla ngothi ke Pastor D. Yes. Take away all the magic tricks Greeks have infused kwiBhayibhile nensoma abazifakeleleyo. Yes, ne? sir. Give us the man and his teachings and we'll follow him. Without the magic tricks that the Greeks have introduced, give us the messenger with the wisdom given to him by Yah, who came to a social condition to inspire abantu to change their lives, who came to inspire them to live godly, and then you will find the true anointed. Tata ukafile. Ndicela uyabaphulaphulini emvi kwakho. Please. Ndiqale ne. Please. Thank you very much. Abaphulaphuli kodala bebhala. Yes. Andiyazi lento ingathi ngoku igama likaYesu it's about bendisenza umzekelo because ingathi eligama likaYesu lithathwe ligama nje, because the reason why ndisenza umzekelo ngokhupha amadimoni, that is not the case into yokhupha amadimoni nemimoya, but my question is that where does this name derives that power from? Ndicela lento ingathi into yegama likaYesu is about ukhupha amadimoni or the gift. Sijonge phaa kwincwadi yezenzo chapter 16, verse 16, it happened that as we were on our way to the place of prayer, we were met by a slave girl who had a spirit of divination. That is a demonic spirit claiming to foretell the future and discover hidden knowledge. And she brought her owners a good profit by fortune telling. She followed after Paul and us and kept screaming and shouting, "These men are servants of the Most High God. They are proclaiming to you the way of salvation." She continued doing this for several days. Then Paul, being greatly annoyed and worn out, turned and said to the spirit inside her, "I command you in the name of Jesus Christ, as his representative, to come out of her." Now, eyona nto ndifuna uyiveza apha ngesi story, yabo ba le ntombazana yayinesiphiwo sokutyhila izinto ezinokwenzeka and yayingenisa imali eninzi. But apha eyona nto eyayibalekile yayisispirit esi isisebenzisayo. Coming to answer your question malunga neenyoka neentoni, the spirit that is there, that what matters. Thina sikholelwa kumoya oyingcwele kaThixo, uYesu Kristu ongunyana kaThixo. Elgama what Jesus came for linamandla not only to cast but also to change the character. Which name? Yomntu. The name Jesus Christ. Yeah. That's the name we believe in. The way, the truth, the life. Siya kuThixo ngoYesu. Utsho yena ukuba ndimi indlela. Akekho ombonayo bawo enganibonanga. So xa sifuna kubawo sicela kuye. Nguye osiyela kubawo. He is our mediator. Amabini ngokula magama. uYesu is a transliteration. Igama elisetyenzwe ngendlela echanekileyo alitranslateywanga. Eligama lithi Yesu is a transliteration. Li-right elagama. Eligama lithi Jesus is a translation. So nifuna sibambe la magama amabini, translation no transliteration. Igama lomntu alitranslatewa, liyatransliteratewa. Hence eligama lesixhosa lithi Messiah lisondela kule nto ithi Mashiach. Ndifuna kwakhona Pastor D ku Exodus 23 verse 13. Yes. Uthi uya ne lona ke okanye uYahweh uthi pay close attention that you make no mention of the names of other gods. Of other gods. There's an express instruction in Exodus 23 verse 13. But make no mention of the names of other gods. Now,
what would you think when we pray to him usithi wena Satana Thixo wam? What do you think? What do you think God would say? That's yashaba. Uzawuthini uThixo xa uzawuthi kuye kuba wena ne ndifuna uaddressa le ndaba kuba wena unento ethi ngephakathi enhliziyweni sispirit endinaso uyayazi but uthi xa uthethayo Sathana Thixo wam. Now Pastor D, when we understand that Jesus ne even ke kumfundisi uDukiso goes beyond just being a translation. Imposition uJesus ne uJesus imposition of a Greek idea of God. Ne it takes away from what the fathers would have named Mashiach. It introduces another God into the equation. Na ingxaki ke ngoku ilapha Pastor D uba we always do this thing Tina, which is why we have religions, and this is why religions are so dangerous. When we present facts on the table, we always go to feelings. Apha asoze izawuba khona into ezawuthi asizuphuma nanto basawubhesa kwi-feelings. Ayiyo feeling yakhe lena uPastor Dukiso. There was never historically search any historical book, any reference, suthatha any religion, go to history. There's never been a Jesus. Yeah. Ndivumele ndiye kubaphulaphula mphulaphula kumkani FM 27 imizuzu emveni kwentsimbi yeshumi. Ay. No. Tata umntaka kafile le ndaba ye-historians wena tata wam. Yeah, uzawungena umphulaphula ekhaya angangayi kwinto ye-history ke ngotata. Thatha i-software yeBhayibhile. I-software zeBhayibhile, iBhayibhile le xa ibhalwa kukho into ekuthiwa zi-strong numbers. Pha xa usondeza ipointer yekhompyutha yakho to that number ikunikela gama libhalwe ngesiGrike, ikunikela gama libhalwe ngesiHebhere, isawugqiba njenge-dictionary ikuxelela indlela elibizwa ngayo. Yeke ke ngoku i-history linguistics ngoku plain linguistics. Who translated them? Hayibo. That's lento Pastor wam ne. Yabona ingathi opinion ngoku as if there does not exist an original. Nanso le ndawo. Yabona ngoku sithetha ngathi uya investigator yathe yakho. Ikhona original. What is the original? The original name Yeshua. is Yeshua. Yeshua. Yes. So That's the original name. So bekungamelanga ke ngokule translate welcome. Awunothi xa uthetha ngam. Awunothetha neli lithi Yesu for that matter utshila umfundisi uDukiso wathi uYesu is closer yena ku transliteration letter for letter. But Jesus. but naye uYesu akufanelekanga uyasetyenziswa. Yeah. I think uthetha ngocloseness uzama ubring iconcept yoba apha kutheni lona Xa yena. kuguqulwa ilanguage tata wam. Yes. Umthetho woguqulo lwe-languages awu igama lomntu you don't translate, you transliterate. All right mphulaphuli masize kuni ngeke 079477 umuntu uyangqina Umuntu siyamngqina yena tata sithi into kubiwe i-identity yakhe. lo bamkhonzayo Yes. otata uKafile Khonza yena tata. Sikhonza yena Kulo mntu i-identity yakhe. kulo mntu umnyilo Yes tata. luhlobo lokubizwa No, Lo Jesus no no umsebenzi problem. i-restoration of the name. Kwenziwe umsebenzi ombi ngela gama. Awukwazi umjika uMandela benguDavid. uMandela uhlale ngMandela tata. Kuba unoDavid omthandayo uthi apha sazatyalazelwa ngoDavid. Imnandi Pastor D sesikhulula izilambu sibizele le. Mna andithi ayingomuntu umnye ne. I'm not completely. hayibo Yeah. Because remember when they created this myth called Jesus, they even changed the color. Hey. Ngela xesha uKing James athumela icronies zakhe phaya uyabona uba zipaint biblical characters zibe zi-Europe zibe zi-Italians. They did more than translate the name. They stole i-identity. Yabona kunyanisile umfundisi uDukiso, but i-identity comes with a mission. Yeah. With the identity yakhe batshintsha ikhala, batshintsha igama, batshintsha uba wayezothini, batshintsha uba uzalwe ngubani because Yeshua zange kuthi gqi. Yabona ndiyothuka Ikhala yeJews injani? umfundisi. Jew Zimnyama. simnyama. Original biblical Israelites. Senje ba ezi itshintshwe le color yanjani?
yazi Italians kaloku. uYesu uyinhlonto uYesu njengoba uthi wenziwa ilize nje uzojonga imifanekiso ngoku uYesu ekuthethwa ngaye ngokuxhonywa ezicaweni unesibhisho uYesu owexhonywe emthini for ukuze abe lihlazo lokuxhonywe eze And all right mandiye kubo. And I even have the names. I even kukho Titus. Oh Titus, oh Michelangelo were painters ezazi employed to paint as a biblical figures. Zazi painters zane Italian features. But that picture sinayo pha xa kusithiwa Jesus. That was never Yeshua. Zinto zangoku nge-1600s. Yabona ke ngoku another powerful thing Pastor D xa kutshintshwa identity. With the identity uva kusithiwa Mary kukhona le part siyazifuna iparts ezithile singazifuni but they are all tied to the same lame horse. Kukho le concept ka Mary, mother of God, which comes directly from this concept of Jesus. Yabona yona asifuni yona, but it was formulated by the very same people that gave us this Bible. Because when they changed the concept of Yeshua and they introduced this idea, yiyo lonto leyo even nangoku the people we call Judaism. Judaism ihamba ngomama. Anditsho? Ihamba ngokuba umama akho ngubani. But you see, these are all European concepts. Masibavumele khona pha ubhaleyo nakuqala baphulaphula liyala imkilizo lam njengoba kuxoxwa nje apha kuyaxoxwa mpela namhlanje khona pha ubhaleyo look 4 verse 18 the spirit of the Lord is upon me the Messiah because he has anointed me to preach the good news to the poor. He has sent me to announce release to the captives and recovery of sight to the blind, to set free those who are oppressed, downtrodden, bruised, crushed by tragedy. Article 19, to proclaim the favorable year of the Lord. Your call has been released. Okay. The day when the salvation and the favor of God abide greatly. Greetings, saints. Here, Jesus Christ confirms what has been said about him. It is the fulfillment of the scriptures about the Messiah who takes away our sins, restoration of the revelations between God and all men in earth. When Jesus Christ asked Peter in Matthew 16 verse 16, Peter answered and said, "You are the Christ, Son of the living God." John 10 verse 10, Jesus Christ said, "He has come that we may have life and life in abundance. But sin has led us to death without Christ in our lives. Christ came to die for us so that we would not die. He paid our price on the cross for all of us." John 3 verse 16, God sent his son, sin to pay the price. Before his son, to pay the price on the cross for all human that will not perish but have eternal life with the Lord. Zacharias confirms Jesus is the Messiah who will bring salvation to God's people. Luke 1 at 68, blessed, praised, glorified be the Lord, the God of Israel, because he has visited us and brought redemption of his people. Article 69, and he has raised up horn of salvation, a mighty and valiant Savior for us in the house of David, his servant. Uthi ke nguMr lowo, nguMr Mdayi pha amalinda, utsho ke pha nanku uRaz.
Yeah, then ke ngoku apha eBhayibhileni qho xa kuthethwa ngonyana kaMdali bona basebenzise laa gama labo lesithixo sabo, you see. Yeah, you see, that is why they did batshintsha nekhala yakhe bamveza white Christ, you see, engu-white Messiah, bamfihla the black Messiah. Uyabona baphulaphula, because yena u-Emmanuel yena is the black Messiah. U-Emmanuel unyana kaMadonna, uyabona baphulaphula, is not the white Christ lona bamxhomileyo yasi nalapha ecaweni. Uyabona, if uyafunda neRevelation, iRevelation chapter 1, yeah, isitshilelo chapter 1 verse 14, njani ya phayana iyamchaza pha uba iinyawo zakhe zazishayina okwebhedu lubengezela ngathi lukhutshwe eziko. Ithi pha kuvesi 16, ebusweni bakhe wayekhanya ngathi lilanga, uyaqonda, lemini. Uyabona baphulaphula, so wayechaza ke ngoku ngomntu odark, uyabona. Yeah, you see, wayechaza nge-dark person, uyabona. Ezi amaHebhere ke ngoku i-blood yabo is a black nation, njengoba nje sitsho napha kwiSolomon 1, ingoma 1 verse 5, ndimnyama ndinomkhitha zintombi zaseYerusalem. Pha kuRomans chapter 9 noba nguverse 4, 5, 6 pha uthi in Christ himself u-Emmanuel uphuma kwindlu yamaHebhere, uyabona. So is a Hebrew Israelite. So i-Hebrews ke ngoku Israelites ngabantu abamnyama, uyabona. So la white Christ uxhonywe emnqamlezweni akanayo nejini kasi yomjuda, blessed love, Rastafari. Iphinde baphulaphule apha kuMatthew chapter 1, Matthew chapter 1, iye kuverse verse 20. While he was thinking about this, an angel of the Lord appeared to him in the vision and said, Joseph, descendant of David, do not be afraid to take Mary to be your wife, for it is by the Holy Spirit that she has conceived. She will have a son, and you will name him Emmanuel, because he will save his people from their sins. Verse 22. Now all this happened in order to make that the Lord had said through the prophet come true. A virgin will become pregnant and have a son, and he will be called Emmanuel, which means Jah is with us, Holy Emmanuel, Ke Selassie, Jah, Rastafari. So kuzaliseka isiprofeto sikaIsaiah, ya utsho apha uMatthew, you see, that a virgin will become pregnant, verse 23, and have a son, and he will be called Emmanuel. Uyabona baphulaphula. So kwezi ndawo ke ngokubhalwe Jesus, is a confusion yokuhide the power of Emmanuel. You see, because now babeka igama lesithixo instead of the Emmanuel Selassie, Jah, Rastafari. masimgqibezele ke mphulaphula. So ngeliphandle ke baphulaphule lo uJesus ligama lesithixo Okay, eli-opposayo u-Emmanuel, which is the Son of God, as sisitsha pha kuMatthew chapter 1 verse 23. It is that name, it said God with us, which is God with us, that Emmanuel. So if you call Jesus, you call the name of a demon, ligama ledemon uJesus nguzeyos,
lowo sisithixo selanga esisikhonzwa on Sunday. Uyabona ngamaRoma basikhonza ngo-Sunday bathi nguZeus ngu-Sun God. That is why they name elasuku Sunday kuba kwaba kukukhanya. Genesis 1 ithi kwaba kukukhanya yaba lusuku lokuqala. Uyabona so ngubona kukhanya bakukhonza bakhonzela langa. Uyaqonda lana bona kwalayita then bayalinqula ke ngoku bathi ngu-Sun God. Uyaqonda kodwa ithe iBhayibhile singanquli nanye phezulu emazulwini emhlabeni naphansi komhlaba. Uyaqonda neenkwenkwezi singazinquli. Uyabona baphulaphula. So ke ngoku uZeus sisithixo esazalwe e-Egypt nguHorus no-Osiris. Bekhonza lana imona u-Isis no-Osiris bekhonza isithixo selanga. Then bazala ke ngoku uHorus which is uSun God isithixo selanga owayeclaima ukuthi yena ungunyana kaThixo. Uyabona baphulaphula. So ngulo ukhonzayo ke ngamaRoma wa-implementa nguConstantine. Uyabona Roman king yathi makukhonzwe ngelanga ngecawe kwi-Sun God kucelebrate ngoDecember 25 kwi-Sun God. Uyabona blessed more fire burn Sun God Satan companies. Uras uvala ngenye inothi apha gogo. Right. Luvo ke likaraz nawe ke bawufuna uza nolwakho uluvo kangena nolwakho uluvo mphulaphula kuMkari FM pha on 0794773019 kuWhatsApp lowo wam. Okay, saloda lena ke foka mzanywa kodwa ke esinike ivesi phayana beqala wasibulisa kuqala. Kanti ke bakhona babhalileyo bethunana pha ku Facebook nabo besibhalele ngexesha sisazama uvula ke uWhatsApp wethu sizama uloada pha WhatsApp wethu mphulaphuli weKumkani FM. Bakhona bebebhalile nabo apha besiza nolwabo uluvo pha ku Facebook singuKumkani FM pha ku Facebook. Khona ke ababhalileyo ke pha evelile ke ubhuti Nodi L Ben. Okay, mandiyeke ningazilumi. Safuneke ndiye impela pha ke ndiyofundiswa impela luzokwazi nolwimi lami luguquke lengathethi into ezingesizo. Apha uthi aphina lamandla kodwa izinto zisibambi ezikusisa. Abhidisa apho lento. Singayenza lula siyeni ezibhedlele kuyophiliswa abantu ukhangele bangaphi na. Enye challenge le but not L and yintoni uthi xa iqhubeka and yintoni lamadimoni kusoloko kuthethwa ngawo or afumaneka only ecaweni na ngoba abunqaba pha ekuhlaleni madimoni so avela pha ecaweni but not L. Uthi ke pha xa iqhubeka but not uthi uyahleka uthi Satan Thixo wam thiza ehleka ke phezulu esithi yilanto ibithethwa phango kuyashama esithi pha ukwazi njani kufana nokuthi xa uthandaza uthi Satan Thixo wam xa ubiza ke eligama ngokutsho ke ukayashama naye ke umfundisi uDukiso ukanti ke pha umfundisi uKafile uyala uthi uNacom Ben Israel uthi
ancient Greek, the so-called name Jesus is an English rendition of source, which has no meaning. Your A was dropped by the conspirators and came with a new for yes, so C. Bona namhlanje ndiyafunda uthi le unoti L apha ke xa ibuya, they did not only change the name but they also the character. Uthi xa iphinde buya pha uNacom Ben Israel uthi to the pastor, why would the creator, the almighty who chose the African Hebrew Israelites who were and are black give his son who came from this great nation and the name him using the language of the oppressor of the Israelites at that time of the coming of Mashiach. Utsho ke pha kumbuzo wakhe ngabangene ke pha ku Facebook ke aba siqoliseke pha kumfo kaMzanywa ayivumi tu uvula ke ngoku as voice note bizivulile pha kodwa ke uhamba ngoKorinte baseKorinte bokuqala